Dewch ni wedi o. Diolch yn y Dduw, unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di, tyrd lawr i'n plith, tywallt y lan ysbryd arno. Mi'n i gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Crist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner ar di 3. I'ch atgoffa mewn cyfarfod gweddi misol ar y drydydd nos Iau o bob mis. A fydd yr un nesaf Tachwedd 16. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra ar ein heistedd, emyn rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Emyn rhif 61. Byddai'n darlleniad o epistol Paul at y Colosiaid, yr ail benod, Colosiaid, yr ail benod, ac yn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Colosiaid 2, yr adnod gyntaf. Canis mi a wellystion i chwi wybod pa faint o ymdrech sydd arnaf eich mwyn chwi a'r rhai yn Laodicea, a chynifer ag ni welsant fy wyneb i yn y cnawd. Fel y cysuryd eu cylonau hwy, wedi cydgysylltu mewn cariad ac i bob golyd sicrwydd deall i gydnabyddiaeth dirgelwch Duw a'r Tad a Crist. Yn yr hwn y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig, a hyn yr ydw yn ei ddywedyd. Fe na thwyllo neb chwi ag ymadrodd hygoel. Canis fy mod i yn absennol yn y cnawd, hynny yr ydw gyda chwi yn yr ysbryd yn llawanychu ac yn gweled eich trefn chwi a chadernid eich ffydd yng Nghrist. Megis gan hynny y derbyniaswch Grist Iesu'r arglwydd, felly rhodiwch ynddo. Wedi'ch gwreiddio a chadeiladu ynddo a'r cadarnhau yn y ffydd, megis eich dysgwyd gan gynyddu yn ddim yn diolchgarwch. Edrychwch na bod neb yn eich anrheithio trwy ffilosoffi a gwag dwyll, yn ôl traddodiad dynion, yn ôl egwyddorion y byd, ac nid yn ôl Crist. O blegyd ynddo y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol, ac yr ydych chwi wedi eich cyflawni ynddo yr hwn yw pen pob tywysogaeth ac awdurdod. Yn yr hwn hefyd ych enweidwyd ac enweidiad nid o waith llaw, trwy ddios corff pechodau'r cnawd, yn enweidiad Crist.
Wedi'ch cyd-gyladdu ag ef yn y bedydd, yn yr hwn hefyd eich cyd-gyfodwyd trwy ffydd gweithrediad Duw yr hwn a'i cyfododd ef o feirw. A chwythau, pan oeddech yn feirw mewn cymweddau a dienweidiad eich cnawd, a gyd-fywhaodd e gydag ef, gan faddau i chwi'r holl gamweddau, gan ddileu ysgrifen law, yr ordeiniadau, yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni, ac ei cymerodd i oddi ar y ffordd, gan ei hoelio wrth y groes. Byddai bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiant, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch bob un tro am y cyfle a'r fraint i ddod i di i alw ar denw, ond hefyd yn gallu dy alw yn dad nefol, ein bod ni nawr yn blant i ti, yr rhain sydd yng Nghrist Iesu, trwy'r wyrth yma sydd wedi digwydd, ein bod ni nawr yn blant i'r Duw holl alluog, ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr holl addewidion ti wedi'r rhoi i ni, yn diolch i ti am yr holl fendithion, ac yn gweddio bydde di'n helpu ni i ddod yn agos at beth yw gwir addoliad. I ni'n mor ymwybodol, mae byr i ni yn ei gyrraedd bob tro, ni'n dod mor fyr o'r safon, mor fyr yn ein haddoliad, yna dydyn ni yn diolch i ti am yr holl fendithion fel ag y dylsen ni. Ac yn sicr yn ein bywydau o Dduw, i ni mor ymwybodol bod yn dy adael di lawr yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Helpa ni o Dduw i cael golwg o'r newydd ar yr hyn sydd yn wir ohonom ni fel dy blant. Gad i ni weld yr hyn rwy ti wedi'n hachub ni ohoni. Gad i ni weld yr hyn sydd o'n blaenau ni, y beth fydd diwedd ein taith, ein bod ni yn mynd i cael dy weld wyneb yn wyneb pan fydd ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Gad i ni weld rhyfeddod y pethau hyn o Dduw. Gad i ni ddeall yr hyn dioddefodd Iesu Grist ar y groes trosom ni. Ac o Dduw, trwy hyn oll, byddwn ni yn dyheu i gael dweud diolch wrth y ti yn ein haddoliad gyda'n gilydd, yn ein haddoliad wrth i ni ddod ar ein penyn hunan i ddarllen dair ac i alw ar denw. Ond hefyd o Dduw yn ein bywydau, bydd ein bywydau ni yn ddyddiol yn fywydau o ddiolchgarwch. Wrth i ni ddeffro yn y bore ac wrth i ni noswylio. Mae diolch fydd ar ein celonau dy fod ti wedi'n madden ni, yn golchi ni, dy fod ti wedi'n hachub ni. O Dduw, i ni yn gweddio bydde ti yn cynyddu y dyheuad yma yn ein celonau ni. Gad i ni i ddeheu am fwy o'th bresenoldeb gyda ni yma yn ein hoedfawn. Ac wrth i ni fynd a dod, y byddwn ni'n gwybod dy fod yn agos ato. Gad i ni brofi o'th agosatwydd yma yn yr oedfa hon. Gad i ni brofi rhyw dywelwch nad i ni wedi brofi o'r blaen. Gad i ni sylweddoli dy fod ti yma yn gweithio yn omni ac mywydau eraill. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Maddau ni o Dduw, i ni'n dod ac yn gallu ein taro yn isel mor hwydd. Digalondyd yn gallu dod trosom ni. Wrth i ni weld gafael yr un drwg ar y byd. Hyd yn oed gafael yr un drwg ar y rhai sydd yn profesu fod yn blant i ti. Ac i ni'n gweld hyn o wythnos i wythnos, i ni'n gweld y diffyg diddordeb, y diffyg awydd, y diffyg ymdrech i ddod i di, i gannu dy glodydd. Ac o Dduw i ni'n gweddio, rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Y bydde di unwaith eto yn ymweld ar wlad fach hon, y bydde di yn tywall dy ysbryd arno. Ac y bydd y ras di yn anorchfygol. Na fydd y neidiau'n gallu ymwrthod mwyach. Felly o Dduw tyrd, diogelan hamser bendithian hamser arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni ganu Emynau 212 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 gan i sefyll i'w chanu. Wel, fydda i'n testyn o Colosiaid yr ail benod ac adnodau 13 ac 14. Colosiaid 2, adnodau 13 ac 14. A chwythau pan oeddech yn feirwm yn cymweddau a dienweidiad eich cnawd a gyd fe whaodd e fe gyda gef gan faddau i chwi yr holl gamweddau, gan ddileu ysgrifen law yr ordeiniadau. Yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni, ac ei cymerodd hi oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Tybyn ni fod y mwyafrif o gapeli erbyn heddiw yn weddol hapus ag unrhyw ffurf o athrawiaeth ac addoliad. Tybyn ni, dwi ddim yn credu bod hwnna'n gorddweud. Dwi ddim yn gwybod am lawer o gapeli fydde yn sefyll yn llwyr gyda'r hyn fydden ni'n ei chyhoeddi fan hyn. Does dim llawer ohonyn nhw ar ôl yn y wlad hon o leiaf, ac yn sicr mewn gwledydd cyfagos. O ran athrawiaeth ac o ran addoliad, pryn fydd yr rhai ac tybiwn ni fydd y mwyafrif ohonynt yn weddol hapus ac unrhyw ffurf o'r ddysgeidiaeth, o'r addoliad, does dim ots. Efallai bod rhyw fath o ddisgwyliadau, ganddyn nhw rhyw fath o ddisgwyliadau, ond gan amlaf, bydd y disgwyliadau hynny'n weddol eang, achos maen nhw'n meddwl, siwr o fod, mae mater o farn yw e, a mater o hoffter, mater o ddewis, pa fath o addoliad i chi'n hoffi, sydd yn siwtio'ch personoliaeth chi, y blas sydd ganddo chi tuag at y math yna beth, dyna'r lefel tybiwn ni fydd y mwyafrif y meddwl. Ac felly maen nhw'n reit eang yn agored i bob math o safonau. Ac yn sicr fydd yna lawer ddim yn gallu deall eglwysi fel ni fan hyn, ac mi fydden nhw yn sicr heddi, i ni ddiolchgar ar y ymwelwyr sydd gyda ni heddi yn helpu ni yn ein cynulleidfa ni. Ond i chi'n gweld mai bach iawn yw ein cynulleidfa ni. Ac felly fydd y mwyafrif o eglwysi'n dweud drychwch arnyn nhw. Onid yw hwnna'n brawf?
mae rhywbeth rhyfedd sydd yn mynd mlaen fan hyn. Ond nid yw e'n brawf ei bod nhw'n anghywir. Edrychwch ar eu maint nhw. A llefydd tebyg, bach yw'r niferoedd, ac felly dyna farn gyffredinol. Efallai bod nhw'n meddwl ein bod ni'n gaeth iawn, ni wedi clywed hyn yn do, yn gul iawn, yn feirniadol iawn. Falle bod nhw'n meddwl ein bod ni yn feirniadol ohonynt hwy. Ac wrth gwrs, mi fydden nhw'n weddol gywir yn hynny. Nid yn feirniadol ydyn ni mewn ffordd cas a llym a blin ac edrych lawr na. A mi fydden ni yn dweud nad ydyn ni yn cytuno â nhw. Yn sicr, maen nhw'n gywir yn hynny o beth, ond dyw e ddim yn dod o ysbryd beirniadol, dydyn ni ddim yn edrych yn flin arnynt yn y ffordd hynny, yn y ffordd maen nhw'n meddwl, ac yn sicr dydyn ni ddim yn edrych lawr ar unrhyw un, ond dyna yw'r canfyddiad bydden nhw wedi dod ati, falle bod ni iddyn nhw yn ymddangos, yn feirniadol, gan bod ni yn sefyll yn erbyn rhai pethau. Ac i chi gallu deall sut maen nhw'n dod at y safbwynt hynny. Bod ni'n mynnu yn ein haddoliad, math arbennig o addoliad, yn ein hathrawiaeth, yn ein bywydau ni. A nid o ran beth i ni'n gyffyrddus ag yw e. Neu digwydd bod ni'n hoffi'r math yma o ddull. Dyna'r broblem, mae llawer yn meddwl, efallai bod ni'n dod i oedfa fel hon, achos mae dyma math o beth ni'n hoffi. A does dim byd yn bod ag unrhyw beth arall. Ond mae rhaid i ni ddweud hyn. I ni yn credu mai dyma'r ffordd sydd yn gywir. Dyna pam i ni'n darllen o'r Beibl o'r cyfieithiad William Morgan, gan ei fod e mor gywir. I ni'n credu fod e'n iawn i ganu o'r llyfr Emynau yma, Emynau sydd wedi cael ei cyfansoddi gannoedd o flynyddoedd yn ôl, a maen nhw mor gywir, maen nhw mor ysbrydol, maen nhw o gyfnodau o ddiwygiad, ac i ni'n credu bod hwn yn gywir o gymharu a peidio canu rhai pethau. Ac i ni'n credu yn yr athrawiaeth feiblaidd yma. Ac felly mae gennym ni'r athrawiaeth, mae gennym ni'r addoliad, mae gennym ni'r math o fywyd yr ymwahanu o'r byd i ni'n credu sy'n bwysig. Hynny yw, bod e mor bwysig, ac mae nid mater o farn yw e, neu hoffter bersonol. Dyna be mae rhai pobl yn meddwl, dyma math o beth i ni'n hoffi. Wel ie, gobeithio, ond mae'n fwy na hynny, i ni'n credu fod e'n gywir, ac ni'n credu bod rhai pethau yn anghywir. Ac efallai bod yn hen bryd i fwy o bobl i ddweud hynny, yn hytrach na chwarae o gwmpas. A bod angen dweud i ni yn credu fod yna gymaint o bethau mewn eglwysi sydd yn gyfan gwbl, anerbyniol ac yn anghywir, yn anysgrythurol. Ac dyma pam i ni'n ymdrechu gorau gallwn ni i gadw mor ffyddlon ag y gallwn ni at air Duw. Achos i ni'n gweld gyda'r apostol Paul. Yr oedd ganddo fe faich fod y sawl oedd yn yr eglwys yng Ngholosiaid. Bod ganddo fe faich i bod nhw wedi deall yr efengyl. Dyma oedd ei faich e. Roedd Paul ar faich drom yma ar ei enw. Siwr o fod bydde Paul ddim yn gallu ysgwyd y faich yma oddi arno fe o gwbl dydd na nos. Mi fydde fe yna pan oedd yn deffro yn y bore. Ac wrth noswylio yn y nos, mi fydde fe yno. Yr oedd y baich yma'n fawr. Yr oedd ganddo fe faich dros y bobl yma yng Ngholosiaid. Yr oedden nhw yn deall yr efengyl. Roedd e eisiau gwneud yn siŵr bod nhw wedi deall yr efengyl. Ac nad oeddent yn cael eu twyllo gan gai athrawon, gan heresiau i ddewig a ffaganaeth. Dyma oedd y broblem yn yr eglwys yng Ngholosiaid. Yr oedd na heresiau, gai athrawiaeth, i ddewig a ffaganaeth wedi chymysgu. Ac roedd hwn wedi dod mewn i'r eglwys. Ac roedd e eisiau rhybuddio nhw. Byddwch yn ofalus. Ond dyma beth sy'n rhyfedd. Mae'n iawn, mae pobl yn fodlon derbyn, mae'n iawn i Paul rhybuddio 2000 o flynyddoedd yn ôl fod na gai athrawiaeth yn dod mewn i'r eglwys, ond i ni heddi yn gweld pob math o gai athrawiaeth yn dod mewn i'r eglwys. Hyd yn oed yn yr eglwys diwygiedig, yn yr rhai sy'n honni credu fel ni, ac i ni'n gweld gai athrawiaeth yn dod mewn, i ni'n rhybuddio, ac mae pobl yn dweud, o na, ni ddim yn mynd i dderbyn hynny. I ni'n iawn, diolch yn fawr. Gwrandewch ar yr adnodau yma, adnod 4 ac 8 o'r ail bennod y Colosiaid.
A hyn yr ydw i fyny ddywedyd, fel na thwyllo neb chwi ag ymadroedd hygoel. Mae'n dweud hyn mwyn bod chi ddim yn cael eich twyllo. Dyna pam yn dweud roedd e'n poeni amdanyn nhw. Adnod 8, edrychwch na bod neb yn eich anrheithio trwy philosophy a gwag dwyll, yn ôl traddodiad dynion, yn ôl egwyddorion y byd, ac nid yn ôl Crist. Be mae'n dweud yw, gnewch yn siŵr bod neb yn eich twyllo chi am yr Efengyl. A dyna beth ni wedi bod yn trial wneud dros y penwythnos yma gyda'r pobl ifanc, ni wedi bod yn trial dweud nhw, byddwch ofalus bod chi wedi deall yr Efengyl, achos mae yna gai a thrawiaeth yn rhemp. Ym mhob math o eglwysi, ddim yn dwmond y rai sydd yn ysgafn ac yn canu pob math o bethau ysgafn a cnawdol a bydol a gwneud pob math o bethau, ond hyd yn oed yn y rhai mwy diwygiedig, i ni'n gweld gai a thrawiaeth yn dod mewn. Mae yna gorbwyslais ar yr allanol. Welwn ni hyn nawr. Y gorbwyslais ar pethau gweledol y ffydd efengylaidd. A mae rai pobl yn meddwl bod nhw'n Gristnogion ar sail, bod nhw wedi cael eu bedyddio, wedi dod yn aelod, bod nhw'n cymryd cymyn, yn gwisgo'n iawn, gwneud hyn a llall, mynd ar y sydd, ac i ni'n ticio'r bocs, ac yn popeth yn iawn. Ond be mae Paul yn dweud, byddwch yn ofalus, bod chi wedi deall yr Efengyl. O, mi fydda yna lawer wedi gwrthwynebu Paul am sefyll ac am rybuddio. Mi fydda yna lawer wedi mynd gatra amser cino ar ôl i glywed falle. A wedi dweud, wel, oedd hwnna'n llym. Dwi ddim yn gwybod sydd wedi digwydd i Paul, ond mae wedi mynd yn gul iawn. Mae e'n trial dweud bod ni ddim yn Gristnogion. Sut allai dweud y fath beth? A mi fydden nhw wedi cwyn amdano fe. Ond ydyw hwnna'n dal i ddigwydd, i ni dal i glywed, i ni dal i weld a mae pobl yn dod ac yn gwrando, ddim yn licio rhyw agwedd ac yna'n feirniadol. A mi fydde Paul wedi cael yr un peth, ond mi roedd e dal yn fodlon sefyll. O, mae yna lawer methu gweld pwysigrwydd manylder yr Efengyl. Ond mae mor bwysig. Mae mor bwysig yn bod ni'n deall ac ein bod ni'n pwyso ar Iesu Grist ac arno ef yn unig. Dyna oedd Paul am i bobl i weld. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr angen, ac yn ail, yr ateb, ac yn olaf, yr alwad. Felly, yn gyntaf, yr angen. Gwrandewch ar yr angen. Na i ddarllen y ddwy adnod o'r testun, a na i bwysleisio wrth i mi ddarllen beth yw'r angen. Adnod 13, a chwythau pan oeddech yn feirw mewn camweddau, a dienweidiad eich cnawd, a gyd fe whawodd e fe gyda gef, gan faddau i chwi yr holl gamweddau, gan ddileu ysgrifen lawer ordeniadau, yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni, ac a'i cymerodd oddi ar y ffordd, gan ei hoelio wrth y groes. Nawr, beth sy'n digwydd fyna? Mor bwysig yw'r man cychwynnol yma, i ddeall beth sydd yn wir amdano ni. Ac wedi brofi fe, mae wahanol wedi clywed yn yr ysgol Sul, ond bod ni wedi gweld pa mor ddifrifol yw'r angen. Ceir llawer yn gwrando ar y rhan hon o'r bregeth efallai. Allech chi ddychmygu gyda Paul, allech chi ddychmygu petai, pobl yn dod mewn yn gwrando ar y we, ac yn cael eu corddi yn gwrando hwn, falle'n gwylltio, yn flin am yr holl sôn am bechod, yn enwedig wrth siarad â Christnogion, ar y hyn a ddysgwn yno yw nad ydynt wedi deall, wedi profi, wedi dod i weld i cyflwr yr hyn sydd yn wir amdanynt. Petaint wedi deall ac wedi profi, yna fe fyddant yn cytuno. Dwi'n gwybod am lawer dros y blynyddoedd, meddwl nôl i weinidogaeth fy nhad, a gwybod am y rhai oedd yn gwrthwynebu, ac o'ch chi'n edrych arnyn nhw'n meddwl, a ydych chi wedi deall yr Efengyl? Achos petawn nhw wedi deall yr Efengyl, bydden nhw ddim wedi cwyno, a bydden nhw wedi cytuno. Ond oedd mae'n licio'r pregethu oedd yn ei pigo nhw, yn ei argyhoeddi nhw, yn ei cwestiynu nhw efallai. Fe wel Paul ei hun fel y pennaf o bechaduriaid,
Ac os nad ydych chi wedi dod i weld hyn, i weld eich brynt ni, bod eich gorau fel bratiau bydron, yna, gai ofyn, galwch ar yr arglwydd y nawr i ddangos hyn i chi. Gadewch i ni ddechrau yn y man cychwyn. Bo chi yn galw ar yr arglwydd i agor eich llygaid, eich enaid, i weld eich angen, i weld eich cyflwr, i weld pa mor frwnt i chi. Tybio ni fydd na lawer ddim un o'n mentro eisiau gwneud hynny, rhag ofn. Rhag ofn bydd Duw yn ateb y weddi. Ond dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu dangos hyn i chi. Ein lle ni fan hyn yw i gyhoeddi'r peth ac i ddweud wrthoch chi, ond fedrwn ni ddim eich perswadio chi. Fedrwn ni ddim dangos i chi eich pechod. Fe wnawn ni bregethu amdano fe, wnawn ni ofyn i chi, pledio gyda chi, gweddiwch bydd Duw yn dangos i chi eich angen, ond fedrwn ni ddim i ddangos e. Mae rhaid i hynny fod yn waith yr ysbryd glân. Ond yr hyn i ni yn ei gwybod yw hyn, fe all yr ysbryd glân agor llygaid enaid i weld ei angen a'i cyflwr. Mae e'n bosib, i ni'n gwybod fod e'n bosib, mae e wedi wneud. Ond dyma her i chi, hyd yn oed chi sy'n proffesu, gofynnwch i Dduw, dangos i mi fy mhecho, dangos i mi beth sydd yn bod. Achos mae disgrifiad fan hyn gan Paul. Mae Paul yn disgrifio fan yr adnodau hyn. Mae'n dweud, neu arall eirio fe, ond mae'n dweud hyn, ei fod yn farw mewn camweddau, wedi marw mewn camweddau, mewn pechodau. Dyna'r broblem gyntaf. I chi a fi, yn naturiol, wedi marw yn ein camweddau. Yna, dienweidiad y cnawd, dyna broblem arall, ddoi ato fe mewn munud, y dienweidiad y cnawd, yna, mae yna angen am faddeuant, felly mae yna bechodau, mae yna angen fawr am faddeuant. Os nad os maddeuant, mae problem dyn ni. Mae Duw wedi dweud rhaid i chi fod wedi'ch maddau i fynd i'r nefoedd, felly mae angen maddeuant, ac yna, yr condemniad, yr ysgrifen law, yr ordeiniadau. Mae hwnna'n bentwr o broblemau. Mae yna lot o broblemau fyna. Mae'n dwy adnod fer. Mae yna broblemau fan hyn yn disgrifio beth yw'ch problem chi. Os chi ddim yn Gristion, dyma'ch problemau chi. A mae'r ysgrythyr yn ddigon clir fod pob un wedi eni gyda'r problemau yma. Mae pob un ohono ni'n dod yn fyr o'r safon. Sdim os pwy i chi, sdim os pa mor neis i chi, sdim os pa mor garedig i chi meddwl i chi, sdim os pa mor alluog i chi, neu ddim yn alluog. Pa bynnag math o berson i chi, beth i ni yn gwybod o'r Beibl yw, mae'r problemau yma gan bob un ohonom. Mae nhw'n broblemau anferth. Ond beth ni'n gweld yw, dydyn ni ddim yn sylweddoli hyn. A'r rheswm i ni ddim yn sylweddoli hyn, dyna pam, falle bod gennych chi fam neu dad, neu brawd neu chwaer, ewythr neu fodryb, nain neu taid, cyfaill, ffrind gorau, falle. Dyna pham dydyn nhw ddim yn poeni am y peth. Dyna pam dydyn nhw ddim yn ymwybodol o'r difrifoldeb. Dydyn nhw ddim wedi sylweddoli bod dim byd o'i le. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli ei bod nhw angen maddeuant. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli bod yna rhyw gondemniad cyfreithiol yn ei herbyn nhw. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli ei bod nhw'n farw mewn cymweddau. A'r rheswm am hyn yw y farwolaeth yma. Fel un sydd wedi marw'n gorfforol. Dyw'r un sydd wedi marw'n gorfforol erbyn hynny ddim yn sylweddoli bod nhw wedi marw. Mae'r corff o ran yn gorfforol. Mae'r gorff yn llipa ar y llawr. Dydy'r corff o farwolaeth ddim yn gallu helpu ei hun. Dwi ddim yn gallu perswadio ei hun i ddeffro. Dwi ddim yn gallu ymateb. Os oes rhywun claf ar y llawr, a mae'n edrych yn o-wael, a mae pobl yn dod mewn ac maen nhw'n codi llais, maen nhw'n pintio'r glist fan hyn, mwyn gweld os oes yna mateb i boen, a mateb i llais, a maen nhw'n galw arnyn nhw, ac os nad oes ymateb, os maen nhw'n farw, fi dim ymateb. Ond os ych chi'n gweld rhyw symudiad, rhyw ymateb, ych chi'n obeithiol bod yna fywyd yna. Ond pan mae rhywbeth i marw, fi dim ymateb. Ond yn ysbrydol, yr hyn sydd yn wir o bob un a aned, nid ydyn ni'n gweld ein cyflwr, methu gweld difrifoldeb ein cyflwr, dyw e ddim yn bosib. Allwch chi ddadlau trwy'r dydd. Allwch chi berswadio rhywun. Allwch chi fynd syllafu'r peth mas, cam wrth gam, wrth gam, wrth gam. Fydden nhw ddim yn ei weld e. Maen nhw'n farw.
Ein bod wedi genu'n bechaduriaid, ac ein bod ni'n pechu gan ein bod ni wedi'n genu'n bechaduriaid, dwi'n ddim yn gallu weld e. Ac ein bod ni ar y llwybr llydan, mae dyna yw ein dewis ni hefyd. Mae'r rhain i ni nabod, hwn oedd yn wir am bob un ohono ni sy'n Gristnogion, yr oedden ni ar y llwybr llydan o ddewis, yn naturiol, ond hefyd o ddewis. Ond oedden ni ddim yn deall ble roedden ni. Oherwydd yr oedden ni'n farw mewn cymweddau. Wedi marw. Dim syniad. Dim ystyried. Dim byd o gwbl. I ni'n gweld fan hyn, yr oedd yr Iddewon yn dilyn yr arfen o enweidiad, y weithred allanol ar y corff neu ar y groen ddynol y dyn. Y cael gwared ar rhan o'r croen. Dyna oedd enweidiad, ac mi fydd y pob bachgen Iddewig yn cael enweidi. Yn cael gwared ar y rhan yna o'r corff, o'r croen. Ond darlun yw e. Ond hyn o dywed Paul, mae y mor bwysig yw peidio cael ein tynnu at y seremoni allanol o grefydd. Achos oedd Paul yn gweld, nid dyna sydd yn achub enaid. Yr oedd Iddewon yn neud hyn yn rhan, ac dal i wneud yn rhan o'i crefydd nhw, o'i seremoni nhw. Dyna beth oedden nhw'n gwneud fel Iddewon. Ond pwysleisio Paul yr angen am yr enweidiad ysbrydol. Hynny yw, y cael gwared, nid ar y croen, ond ar lygredd pechod. Dyna beth oedd yn dweud. Mae angen i chi cael gwared ar llygredd pechod. Ac fe ddangosodd iddynt yr hyn oedd yn wir o bob un cyn dod at Crist. Ei bod yn farw yn ysbrydol, bod pechod heb ei ddelio ge, ei bod mewn angen o faddeuant, roedd am iddynt ddeall fod na gyfraith gan Dduw sydd yn ei condemnio nhw, fod barn am ei pechod. Dyna beth oedd yn sillafu fy mas. Mae'n dweud, mae'ch problem chi mor fawr. A gai ofyn i chi, a ydych chi wedi dod i weld fod ganddoch chi broblem, fod ganddoch chi angen? Achos y tebygrwydd yw, nad ydych chi, os nad ydych chi'n Gristion. Ond dyma'r broblem, oedd na rai oedd yn honni bod yn Gristnogion. Ond efallai yn gorbwysleisio'r allanol. Dwi wedi cael fy enweidio yr Iddewon yn dweud. Ac ni'n gallu gweld yr un math o agwedd yn ein capelu ni heddi. I'r rhai efallai sy'n cael ei magu ar aelwydydd Cristnogol. Dwi yn gwneud y pethau iawn. Dwi'n dod i'r capel. Dwi'n gwisgo'n iawn. Dwi'n cario fy Meibl. Dwi'n darllen bob dydd. Gair Duw. Dwi'n rhoi tracti allan i bobl. A dwi'n neud yr holl bethau iawn, ond mae rhaid i ni fod yn ofalus. Mae nid yr allanol sydd i weld. Dyma oedd Paul yn ei boeni amdano. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen. Mae yna bentwr o broblemau gan y pechadur. Mae rhai delio ar farwolaeth, mae rhai delio ar gyfraith, mae rhai delio gyda pechod, mae'r holl beth yn anferth. Ond yn ail, gydewch chi symud ymlaen. Beth yw'r ateb i'r angen? Mae yna ateb. Ac yn yr adnod o'r testyn, ceir disgrifiad o'n hangen, ond hefyd mae'r ateb yna. O fewn y ddwy adnod, mae'r broblem a'r ateb. Grandewch, a chwythau pan oeddech yn feirw mewn cymweddau a dienweidiad eich cnawd, beth sydd wedi digwydd? Beth yw'r ateb? A gyd fywhaodd e fe gyda gef. A mae'n parhau gan faddau i chwi'r holl gamweddau. A mae'n parhau gan ddileu ysgrifen law yr ordeiniadau. Yr hon oedd hi'n herbyn ni, yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni, ac a'i cymerodd hi. Oedd hi ar y ffordd a'i hoelio wrth ei groes. Dyna'r ateb. Mae'r ateb yna, mae'r broblem yna, mae'r ateb yna. Yn syml, beth ni'n gallu gweld yw, yr ateb yw Iesu Grist. Dyna yw testyn ein pregeth ni, bob sul, ond yr ateb yw Iesu Grist. Dyna beth mae Paul yn dweud, mae'n sôn am Iesu Grist. Ond dyna wastad yw'r ateb yng Nghaerdyw. Gai ddarllen yr adnod, siwr o fod, fwyaf cyfarwydd. Ioan 3, adnod 16. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd e fe ei unig anedig fab. Pam? Fel na choller pwy bynnag a gredo ond o ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Dyma'r ateb. Yr hoddodd Duw y tad ei fab Iesu Grist, anfonodd ef o'r nef i ddod i ddelio gyda'n hangen ni. Trwy Iesu Grist, caiff yr enaid bywyd ysbrydol. Ni wedi dysgu yn yr darn cyntaf o'r adnod i ni'n farw, ond beth i ni'n dysgu trwy air Duw yw cael fywyd trwy Iesu Grist.
I ni'n farw, mae yna fywyd, bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol. Dyna be mae Iesu Grist yn ei wneud. Mae e'n dod i ddelio gyda'r broblem. I ni methu ymateb yn ysbrydol, ond mae'r ysbryd glân yn dod ac mae e'n plannu hedyn o fywyd ac o sancteiddrwydd yn yr enaid. Mae'n wir efallai ar y cychwyn nad oes arwydd o'r bywyd i'w weld. Ond fel hedyn yn y ddaear, mae yna symud oddi tan y pridd ni ellir ei weld. So chi wedi plannu hadau yn yr ardd, ac chi wedi osod e lawr, falle chydig o fodfeddi yn y pridd, ac yn gadael yn ei ddyfrio fe, a gadael i'r haul i dywynnu arno fe. A does dim byd yn digwydd, a chi'n meddwl does dim byd wedi digwydd, ac yna maes o law, mae yna ryw ymddangosiad yn dod i fyny o'r pridd. Ac yna mae'r planhigyn yn tyfu'n gryfach ac yn gryfach, nes fod yna flodyn i'w weld. Bod yna wyrddni i'w weld. Bod yna ddatblygiad i'w weld, ond yn ysbrydol, ond nid yma beth ni'n sôn fan hyn yn ysbrydol, mae'r ysbryd glân, falle trwy oedfa bregethu, falle rhywun fan hyn nawr sy'n gwrando ar y we, efallai wedi bod yn gwrando ar y we, a bod yr ysbryd glân wedi dechrau gwaith yn nhw, bod wedi plannu'r hedyn yn yr enaid. Ac efallai ar y cychwyn, does dim byd i weld, ond yn raddol bach, mae yna newid yn does na. Mae yna ymateb i'r gair. Nawr, rywsut mae'r person yma yn dechrau mwynhau dod i dir arglwydd. Efallai nawr fod y person yma'n fodlon gwrando ar bregeth. Efallai nawr mae'n mynd gatre ac yn agor i feibl o dro ac yn darllen e. Ac mae nawr yn dechrau poeni am bethau, bod yr enaid yma nawr yn poeni pan wedi dweud rhywbeth hyll. Efallai yn ymwybodol ac yn cofio am rhywbeth mae wedi wneud a'i ddweud. A mae'n teimlo'n euog amdano fe. Doedd hwn ddim yn broblem gynt, ond nawr mae'n ei deimlo fe, mae'n pwyso'n drwm ar yr enaid. Beth yw hyn? Os yw'r ysbryd glân wedi dechrau gwaith, mae'r bywyd yn dechrau weld. Mae yna fywyd yn ymddangos. Doedd Iesu Grist i ddelio gyda'n pechod ni, mae wedi'n bywhau ni do. Ni'n gwybod hyn drwy waith yr ysbryd glân, ond hefyd mae Iesu Grist wedi dod i ddelio gyda'r pechod, i dynnu pechod i ffwrdd, i daflu i ffwrdd. Dyna beth yw'r syniad yma yn yr darn yma'r ysgrythyr. Mae e wedi, fel yn yr enweidiad, lle chi'n cael gwared ar darn o'r croen, ac felly yn ysbrydol, mae wedi dod i cael gwared ar y pethau cnawdol yma, y pechodau yma, i daflu fe i ffwrdd. Dyna beth mae wedi wneud. Mae wedi dod i ddelio gyda'r broblem, y bryntni yma, i'w daflu fe mor bell i ffwrdd. Fe ddath e i faddau'n cymweddau ni, y pechodau hynny oll sydd yn torri cyfraith Duw. Nawr, mae'r gair yma nad 14, yr ysgrifen law o'r ordeiniadau. A be mae'n dweud yw, mae wedi dod i ddileu yr ysgrifen law o'r ordeiniadau. Allwch chi ddychmygu rhyw ddogfen fawr? Wel, yn gyntaf, falle bod chi wedi cael darn o bapur yn y post. A falle bod chi wedi goreru, wedi mynd yn rhy gloi. Ac yna mae yn rhyw lythyr swyddogol, neu wedi parcio'ch cerbyd chi ar ryw stryd lle nad oes ganddo chi hawl i barcio'ch car. A mae yna ryw fathodyn ar y blaen, neu falle mae heddlu De Cymru yw. Ac yna mewn bras, mewn llythrennau mawr di. Mae e'n dweud bod hwn yn rhyw ddogfen sydd yn mynd i'ch mynnu bod chi'n mynd i fynd i'r llys os na newch chi neu rhyw gwrs neu talu rhyw ddirwy. A mae'n ddogfen ofnadw. Chi'n gweld ambell, chi'n gweld rhyw amlen ar y llawr a chi'n meddwl o na pa un o'r teulu sydd i chael tro hyn. Chi'n gobeithio mae'n neud chi yw e. Pwy sydd i parcio yn y lle anghywir. O mae yn eich ysgwydd chi ambell, achos mae'n dweud rhywbeth fel hyn. Os na fyddwch chi'n ymateb o fewn hyn a hyn o amser, mae'r pris yn dwblu, ac yna, os na fyddwch chi'n ymateb erbyn hynny, fe fyddwn ni'n mynd â chi'r llys, ac os na fyddwch chi'n ymateb erbyn hynny, fyddwch chi mewn trwbl mawr. Ond dychmygwch chi beth chi wedi gwneud rhywbeth arall hyd yn oed, mae'n gallu fod yn rhywbeth brawychus, ond yw e? Rhyw ddogfen gyfreithiol. Ond fan hyn, beth sydd ganddo ni, rhyw ddogfen gyfreithiol gyda gorchmynion Duw. Ond allan ni fynd trwy'r holl de gorchymyn, allan ni fynd trwy'r cyfan, allan ni fynd trwy'r bregeth ar y mynydd. Ond beth am i ni roi fan hyn? Mae yna ddogfen yma ar y wal tu nôl i mi, allwch chi dweud hyn. A mae'r ddogfen yn dweud, i gyrraedd y nefoedd, rhaid cael perffeithrwydd.
Rhaid i chi beidio dweud dim byd o'i le. Rhaid i chi beidio fod yn hunanol. Rhaid i chi beidio fod yn llawn chwant. A'r holl beth yna, rhaid chi fod yn berffaith. O'r eiliad y ganwyd chi tan y dydd y byddwch chi farw. A mae'r ddogfen yma yn eitha syml. Dwi ddim yn or-gymleth. Mae fyna, allech chi bron iawn a dim ond cael y geiriau perffeithrwydd. Rhaid i chi fod yn berffaith. Ac ar ben y ddogfen, byddwch chi'n gallu dweud dychmygu fel heddlu de Cymru, ond rhywbeth mwy na hynny, bydd hwn yn dod yn neges o air Duw, gair Duw, yn dweud, i gael cyrraedd y nefoedd, rhaid i chi fod yn berffaith. Dychmygwch hwnna. Dyna beth yw hwn mewn geiriau eraill, mewn ffordd syml, creu darlun o'r peth. Rhyw ddogfen brawychus. Ond hefyd, mae yna fwy na hynny, achos ar ddiwedd y ddogfen, mi fyddwch chi'n dweud hyn, methiant i gyrraedd y safon yw barn. Colledigaeth, uffern tragwyddol. Be bynnag eich eisiau rhoi fyna, yw methiant i gyrraedd perffeithrwydd, yw barn Duw. A pan ych chi'n gweld, mae o Dduw mae di dod. Mae hwnna'n neud rhywbeth gwahanol. Achos pan ych chi'n cael llythyr a mae'n dweud heddlu de Cymru, mae'n eich ysgwyd chi'n diwe. Mae'n siglo chi. Chi'n bryderus braidd. I chi'n poeni beth chi wedi wneud. Falle ddim wedi sylweddoli bod chi wedi wneud e. Nawr, chi'n gofio talu. Falle bydd yna broblem. Mae rhywun wedi gweld bod chi wedi wneud rhywbeth. A chi'n meddwl, falle bod yn waith na hyd yn oed hynny. Bod chi wedi brifo rhywun a ddim wedi sylweddoli. A mae'r calon chi'n curo pob math o bethau. Ond fan hyn, mae'r ddogfen, dim heddlu de Cymru, dyw hwnna ddim yn unrhyw amharch arnyn nhw. Mae hwn o Dduw ei hun. Mae gair Duw, yr ysgrifen law, yr ordeiniadau. Mae wedi ysgrifennu mewn bras i gyrraedd y nefoedd, rhaid i chi fod yn berffaith. Ac os fethwch chi, fe fydd na gondemniad. Ond dyma'r broblem. I ni'n gwybod bod yn amhosibl i ni gadw un o'i gyfreithiau, heb sôn am fodloni ei holl ofynion. Mae pob un ohonyn ni'n dod mor fyr o'r safon. I ni ddim hyd yn oed yn gallu dod yn agos at unrhyw beth ar y ddogfen swyddogol yma o air Duw. Mae gair Duw yn ddigon clir o Genesis hyd at Guddiad. Mae yn dweud i chi fynd i'r nefoedd, rhaid cael perffeithrwydd. Does dim chwarae o gwmpas fan hyn. Be mae pobl yn gwneud y chwarae gyda crefydd a trial byw bywyd da ac yn dilorni i'r neges i ni'n ei rhoi, mae nhw'n trial dweud i ni'n gobeithio gewn ni fynd i'r nefoedd achos bod ni wedi mynd i'r capel. Dwi'n mynd i'r capel ddim yn dod yn agos i gadw cyfraith Duw, yr ysgrifen law yr ordeiniadau. Dydych chi ddim yn gallu darllen y Beibl digon o weithiau, pe ydych chi'n gallu gwneud y 100 gwaith bob dydd, dych chi ddim yn mynd i dod yn ddigon agos. Am ffôl i feddwl bod ni'n gallu dod yn agos i gadw yr ysgrifen law, yr ordeiniadau, y ddogfen bwysig yma, mae Duw wedi osod. I ni gyd wedi dod mor fyr. Ond beth i ni'n darllen fan hyn? Be mae Paul eisiau i chi sylweddoli? Adnod 14. Gan, a ni'n sôn am Iesu Grist fan hyn, gan ddileu ysgrifen law yr ordeiniadau. Nawr, os nad yw hwnna'n rhoi rhyddhad i chi, dwi ddim yn siŵr os ych chi wedi deall yr efengyl. Mae Iesu Grist wedi dileu yr ysgrifen law yr ordeiniadau. Yr hon oedd i'n herbyn ni. Yr hon oedd yng ngwrthwyneb i ni. Ac ei cymerodd oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Nawr, dyna i chi adnod. Mae hwn yn adnod mor gyffroes. Fe ddeliodd Iesu Grist ar cyfan. Mae'r ddogfen yma sydd yn dweud perffeithrwydd. Mae rhaid i chi fod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Does dim siawns gyda ni fod yn agos at gadw un o'i gyfreithiau feb sôn am y cyfan. I ni'n dod mor fyr. Ond be mae Beibl yn dweud wrthyn ni, mae Iesu Grist wedi dileu y peth. Mae yn ei hoelio fe wrth y groes. Yr hyn sydd yn eich condemnio chi. Sut? Ni'n gwybod sut. Fe ddaeth Iesu Grist i'r byd yma ac fe gyflawnodd e'r gyfraith fel ein cynrychiolydd ni. Dyna beth yw'r neges yn ein lle ni. Hynny yw, mae e'n bodloni'r tad.
Mae Iesu Grist wedi bodloni'r gofynion y ddogfen hon. Mae'r ddogfen yn dweud rhaid cael perffeithrwydd. A mae Iesu Grist yn dweud fe ddo fi i'r byd ac fe gadwa i'r gyfraith fel eu cynrychiolydd nhw. Fe gadwa i bob rhan ohoni yn ei lle. Ond hefyd, beth am y darn gwaelod o'r ddogfen sydd yn dweud methiant i'w chadw fydd na farn a chosb. A mae Iesu Grist yn dweud fe gymera i'r gosb hefyd. Nid yn unig fe gadwa i'r gyfraith, perffeithrwydd, ond fe hefyd fe gymera i'r gosb yn ei lle nhw. Mewn geiriau eraill, be mae'n dweud, dwi'n dileu, dwi'n cael gwared ar yr ysgrifen law yr ordeiniadau. Dyna i chi beth yw'r efengyl. Fe bodlonodd Iesu Grist y tad. Ac yno ar y groes, dim ond marw ar y groes a ddigwyddodd e'n gorfforol, fe ddigwyddodd hynny, dim cwestiwn am hynny, fe fuodd e farw. Ond yno ar y groes, nath y tad cosbi Iesu Grist, yr hyn sy'n gyfwerth a giffern i bob un o'i blant. A mae hwnna'n rhywbeth na fedrwn ni mo'i ddeall. A be mae'n dweud fan hyn, gan ei hoelio wrth y groes. Mae fel petai yn dod, mae'n edrych ar y ddogfen yma, a mae'n dweud perffeithrwydd, methiant i gadw cosb tragwyddol. A mae Iesu Grist yn ei gymryd falle fydd ar y wal, a wedi cael ei hoelio mewn i'r wal, mae'n tynnu'r hoelen allan, mae'n dal y ddogfen, ac mae'n ei hoelio i'w groes ei hun, arno ef ei hun. Dyna'r darlun sydd ganddo ni fan hyn. Gan ei hoelio wrth y groes, mae'n dileu'r ddogfen, y condemniad. Does dim condemniad mwyach i ni sydd yng Nghrist Iesu. Nid oes disgwyl i ni gadw'r gyfraith mwyach. Does dim angen i ni wneud y pethau allanol mwyn ennill iachawdwriaeth. Does dim eisiau ni cael ein enweidi yn gorfforol fel yr Iddewon mwyn ennill iachawdwriaeth. Does dim eisiau wneud dim byd o'r fath. Mae Iesu Grist wedi wneud y cyfan yn ei lle ni. A gan Iesu Grist wneud y cyfan yn ei lle ni, trwy ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, fe ddeliodd ar cyfan. Ac felly mae'n maddau i ni. Y sawl sydd yn dod ato fe, mae'n maddau ein holl bechodau, gorffennol, presennol, dyfodol. Ac mae'n hoelio'r cyfan i'w groes. Ein holl gamweddau ni. Mae'n cael ei osod ar Iesu Grist. A darlun arall o'r groes yw hyn. Bydd yr enaid sydd yn dod at y groes yn teimlo i fryntni, yn teimlo i gyflwr o farwolaeth, yn teimlo'r erchylltra mae'r pethau wedi wneud a beth yw e fel pechadur. A mae'n gweld y gyfraith a meddwl fedrai ddim cadw'r gyfraith, fedrai ddim plesio Duw. Ac mae'n dod at Iesu Grist, a mae Iesu Grist yn cymryd y ddogfen sydd yn ei erbyn ac yn ei rwygo fel lan a'i hoelio fe i'w groes ei hun. Mae waed yn llifo ac yn ei olchi fe'n wynach na'r eira. Ac mae'n maddau'r cyfan. Dyna be mae Paul yn dweud. Doedd yr Iddewon ddim wedi deall hyn, ond nhw'n chwarae o gwmpas gyda crefydd. Dod i'r capel, mynd i'r gymanfa ganu, mynd i'r gynhadledd, ticio'r bocs, gwisgo'n iawn, neud yr holl. Mae'r pethau yna gyd yn gywir, ond yn ddibynnol arnynt. Gai ofyn i chi, ar beth neu ar bwy chi'n dibynnu bod chi'n Gristion? Ifer y pethau allanol. Neu ydych chi wedi dod at Grist ac wedi gweld yr hyn mae wedi wneud drostoch chi. Mae'r cyfan o Dduw. Mae'r ddwy adnod hon yn llawn o Iesu Grist. Mae'r cyfan o Dduw. O ran ein cyfraniad ni, i ni'n farw, i ni yn ein cymweddau ni, i ni yn ein pechodau ni, ni angen maddeuant, mae'r gyfraith yn fy erbyn ni, mae'r ysgrifen law o'r ordeiniadau yn fy nghondemnio fi, mae popeth yn ddi, ond mae Iesu Grist wedi dod ac wedi delio gyda'r cyfan. Wel, yn ola felly'r alwad, ar ddechrau'r bregeth nes i gyfeirio at y rhybydd a roddodd Paul. Felly gen i fynd ôl i'r rhybydd. A hyn yr ydw fy'n ei ddywedyd fel na thwyllo neb chwi a gymadroedd hygoel. Dyna'r broblem. Ar ôl dweud y fath bethau hyn, mae'n dweud nhw oherwydd bod pobl yn cael eu twyllo. Does dim gwir gwaith o ras Duw yn eu bywydau nhw. Maen nhw'n chwarae gyda crefydd. Adnod 8. Edrychwch
Da chi edrychwch na bod neb yn eich anrheithio trwy philosophy a gwagdwyll, yn ôl traddodiad dynion, yn ôl egwyddorion y byd, ac nid yn ôl Crist. Ond ni'n gweld hyn, mewn lot o lefydd, hyd yn oed heddi, traddodiad yr eglwys, hyd yn oed yr eglwys efo gilydd. Ni'n gweld pobl yn pwyso ar y pethau maen nhw'n wastad wedi wneud. Ni'n wneud yn y ffordd hyn, dyma fel i'n wneud a maen nhw'n pwyso ar y pethau hynny. Ni'n gallu pwyso ar gadw'r sabath. Ydy cadw'r sabath yn bwysig? Wrth gwrs i fod e. Wrth gwrs i fod e. Bod ni ddim yn gwneud rhai pethau ar ddydd Sul. Ond dyw hwnna ddim yn mynd i achub yr enaid. Mae rai pobl yn pwyso ar fedydd. Ydy yn bwysig cael eich bedyddio? Wrth gwrs bod yn bwysig cael eich bedyddio. Ond mae yna rai pobl yn meddwl gan fy mod wedi bedyddio rhaid fy mod i'n Gristion. Na, dwi ddim yn pwyso ar fedydd. Aelodaeth. Mae rai pobl yn meddwl gan fy mod i'n aelod, rhaid fy mod i'n Gristion. Mae rai pobl yn meddwl gan fy mod wedi rhoi tract allan i rywun, mae rhaid fy mod i'n Gristion. Na, ydy rhoi tract allan i rywun yn bwysig? Wrth gwrs i fod e. Ond nid dyna beth sy'n achub. Mae rhai pobl yn meddwl bod dod i bob un oedfa mae'r capel yn ei gynnal yn bwysig, a dyna beth sydd yn achub yr enaid. Na, nid dyna beth sydd yn achub yr enaid. Mae'n bwysig, ond nid dyna beth sydd yn achub yr enaid. Ac felly, yn yr un ffordd, y pethau allanol yma, ni'n gallu gorbwysleisio nhw, a'n pwyso ar nhw, traddodiad dynion yn ôl egwyddorion y byd, ond nid yn ôl Crist. Gai ofyn, os yna rai sydd yn gwrando efallai, sydd wedi drysu gan gau athrawiaeth. A mae hwnna'n weddol sicr, achos dwi ddim yn gwybod faint o lefydd sydd yn pregethu'n athrawiaethol gywir. Sym llawer ohonyn nhw ar ôl. Ac felly mae e'n wir debygol fod yna lawer o rai, proffeswyr a rhai go iawn siwr o fod, yn cael ei drysu gan gau athrawiaeth. Mae'n broblem fawr i'r oes hon, os na fydd yr arglwydd yn dychwelyd i'n plith, ble fyddwn ni? Mae'r diffyg dealltwriaeth o'r athrawiaeth feiblaidd o'r efengil bron wedi diflannu. A dyma oedd y broblem oedd Paul a baich dros nhw. Mae'r rhai yn y byd wedi credu celwydd y byd, ni'n gwybod hynny, wedi cael ei denu ganoliadau llachar a phechodau'r cnawd, ac yn meddwl mai dyna'r ffordd gywir. Wrth gwrs, ni'n gweld hynny o ddydd i ddydd trwy'r amser. Ond byddwch chi'n gwrando, galwch ar ei Dduw i ddangos i chi gwacter y byd, chi sydd yn cael eich denu gan y goliadau, a thwyll y byd, a gau athrawiaeth y byd, ac y byddwch chi'n dod i weld ei diwedd. Yn gai ofyn i'r rhai sydd yn gwrando efallai sydd wedi syrthio'r trap o ddilyn agweddau o Gristnogaeth. Hynny yw chi wedi mynwesu agweddau yn unig. Fel y peryg yng Ngholosau, cael ei dylanwadu gan gau athrawon, yr oedden nhw'n ychwanegu i'r efengil ac hefyd yn tynnu rhai pethau i ffwrdd o symlrwydd yr efengil. A dyma oedd y gau athrawedd. Os ych chi'n ychwanegu neu'n tynnu ffwrdd o'r efengil, i'ch chi'n ei ddinistrio fe. Falle rhai'n dilyn agweddau sydd yn caniatáu i chi fyw fel emynoch chi. Wel, beth mae Paul yn ei ddymuno, dewch at Grist. Edrychwch arno ef, a gwelwch yr hyn am wnaeth ef ar y groes yn eich lle chi. Dyna be mae yn mor, mae'n dyheu i chi cael fod yn siŵr bod chi wedi deall, edrychwch ar Grist ar y groes. A Galatiau 2:19, cynnes yr wyf fi trwy'r ddeddf wedi marw i'r ddeddf fel y byddwm fyw i Dduw. Mae Paul wedi deall. Mae Iesu Grist i delio gyda'r gyfraith. Pam? Mwyn achub enaid. Be dwi fod i'n ei nawr? Byw i Dduw. Rhufeiniaid 7:4. Ac felly, chwythau fy mrodyr ydych wedi meirw i'r ddeddf trwy beth? Gorff Crist, fel y byddwch eiddo un arall, sef eiddo'r hwn a gyfodwyd o feirw, fel y dygemffrwydd i Dduw. Mae di ddeall yn dod yma baich, Paul, mae di dweud hyn, i chi, os ych chi'n Gristnogion, i chi wedi dod at y groes, a chi wedi gweld bod Iesu Grist wedi hoelio'r yr ysgrifen law yr ordeniadau ar y groes, mae di maddau, mae di cael ei gosbi yn eich lle chi, mae di wneud y cyfan i chi, ond nawr, ar ôl i chi weld be mae Crist wedi gwneud i chi, nawr mae rhaid i chi ddwy'n ffrwyth i Dduw. Fel arwydd o ddiolch iddo. Chi ddim yn gwneud gweithredoedd da i blesio Duw, mwyn cael eich achub. Iesu Grist wedi gwneud hynny, ond nawr i chi'n byw i ddiolch iddo.
I ni'n eiddo un arall. I ni am I ogoneddu ef. Hyn oedd yn wir ohonom, yr oeddem yn y cnawd. Yn ein pechodau. Ond yr hyn sydd nawr yn wir ohonom ni, eithyr yn rhyddhawyd ni oddi wrth y ddeddf. Mae Iesu Grist wedi dileu y cyfan. Bob un disgwyliad. Mae wedi dileu'r cyfan. Bob un rhan o'r gyfraith, pob un rheol, pob un deddf, pob disgwyliad, pob rhan o'r safon o berffeithrwydd. Mae wedi dileu'r cyfan. Does dim rhaid I chi fod yn berffaith mwyach achos chi ddim yn gallu bod. Mae Iesu Grist wedi wneud yn eich lle chi. Ond dyma'r gwahaniaeth. Unwaith I ni'n gweld hynny. Mae'r Cristion am nawr fyw I ogoneddu Duw ac felly mae hyn ofalus am be mae'n wneud. Felly beth yw baich Paul? I faich yw hyn, dewch at Grist. Dewch at y groes. A gofynnwch iddo fe I ddelio gyda'r ddogfen. Yr ysgrifen law. Mae yna ddogfen pwysig. Mae'n braf ond yw e. Pan chi'n cael rhyw lythyr a chi'n gweld, dwi ddim yn neis iawn bod chi'n gweld bod rhywun arall o'r teulu wedi cael e, ond mae yna rhyw ryddhad, chi'n meddwl, wel, dwi ddim wedi wneud e, a chi'n pasio ymlaen. Ond dwi ddim yn help achos mae nhw'n goffo delio dy fe. Ond dychmygwch chi betai'r llythyr yn dod yn y post a bod ni wedi wneud rhywbeth a bod rhaid ni dalu rhyw ddirwy. 200 punt am parcio o flaen rhyw siop neu rhywbeth. Bod rhywun yn dod ac yn dweud fe dala i'r ddyled yn eich lle chi. Maen nhw'n pigo'r ffôn lan, ffonio nhw ac yna'n rhwygo'r ddogfen. Mae hwnna'n rhywbeth bach yn diwe. Petai yn 500 punt, petai yn 1,000 o bunnoedd, peth bach yw hwnna. Ond dyma beth mae Paul am I chi sylweddoli yw hyn. Os I chi wedi dod I weld bod chi wedi torri cyfraith Duw ac o dan I gondemniad, mae Iesu Grist yn fodlon cymryd y ddogfen. Mae e'n talu'r pris am ein rhyddid. Mae e'n rhwygo'r ddogfen lan ac mae'n ei hoelio fe i'w groes. Dyna beth mae'n neud I chi ac felly be mae'n dweud yw dewch at Grist. Galwch arno, plediwch ag e, a dyma'r gobaith i'r sawl a ddaw ato ef mae yna ddewyd na fydd yn gwrthod yr un enaid. Ni fydd yn gwrthod yr un enaid. Mae'r ddewyd yno ni aire, mae wedi addo, felly dewch ato, mae'n gallu delio gyda'ch angen chi. Crist yw'r ateb. A chwythau, pan oeddech yn feirw mewn cymweddau, a dienweidiad eich cnawd, a gyd fyw hawodd e fe gydag ef, gan faddau I chwi'r holl gymweddau, pob un ohonyn nhw. Gorffennol, presennol, dyfodol, gan ddileu yr ysgrifen law yr ordeniadau. Yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yn wrthwyneb I ni, a be mae e'n neud? Ac y cymherodd I oedd I ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Felly dewch at Grist, dyna'r unig ateb. Does dim ateb arall i'ch problemau chi. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio Dduw y bydde di ar waith trwy dy lan ysbryd. I ni'n gwybod na fedrwn ni berswadio'r un enaid I weld difrifoldeb ei sefyllfa I cyflwr, ond ni'n gwybod yr wyt ti yn abal I wneud. Ac mewn eiliad yr wyt ti'n gallu peri a bydd enaid yn gweld I pechod. Ond oedd wrth gweld I pechod, gad iddynt hefyd tywys hwy wrth droed y groes. A gweld yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ei lle. Tyrd gweithio yn ein plith. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen I gwasanaeth, gadewch I ni ganu'r emyn 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y dirasau'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.